Hai guys, ini akan menunjukkan slime. Ini buka aja guys di IG aku yang bernama Pasha Slime. Ini guys slime-nya, nggak lengket kok, nggak lengket. Ini slime-nya. Nanti lihat aja ya guys di YouTube. Ini slime-nya. Ini buka aja di IG aku di Pasha Slime. Pasha. Kalau kalian ngesen sama Pasha aja, buka aja di IG-nya. Akan dipesenin kok. Ini sama Pasha Slime. Di IG aku. Buka aja. Ini satu lagi ada nih. Ini slime-nya. Ini satu lagi. Ini slime. Sampai situ aja. Ini slime-nya guys. Nggak lengket kok guys. Nggak lengket. Ini guys. Berbunyi. Ini sekitar 10 ribuan besar kok guys. Ini kan madat guys. Ya teman ya guys ya. Nah ini padahal sampai sini ya guys. Nah sampai sini. Padahal ini madat. Ku mainkan terus. Madat ini guys. Kalau mesen di Pasha Slime aja ya guys, murah kok, cuman 10.000, kan, cuman 10.000 ya guys. Pesen aja sama aku atau sama Pasha Slime, buka di IG ya. Ini ya guys. Ini tracing banyak banget ya guys. Tracing. Nanti ku peseni lembut sekali tracing ya. Ya sudah ya guys. Bye bye. Assalamualaikum.